Tá tú a géisioach leis na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá. Fáilte isteach a luchtéisteachta tá sibh ag géisteach le pudcréile na Gaelgals ar Raidió Rí-Rá is mis Sinéad ní scoilí agus lomaniu tá. Lucy. Agus Aoife. Fáilte isteach girlies. Tá muid ag tapid ar nó scoil an pandéim mar siúlaríis tus go idir fád a dhéanamh ar Zoom. Tá sibh. Ein scéal. Well tá nuacht le mór mílte go gífa. So Aoife ar bhhaile dullar dúspóir agus uasdátú a chuirt dos na héistóirí faoin cuioine bhfuil tú. So bhfuil frí láthair, súlagam nach maiid seo an cás ná tagan an podcréile seo amach ach frí láthair tá imime labha an seo in Abu Dhabi mar go fris mé mo cás an seachtain seáide agus tá cast allhar agam bhí opráid agam ar mo gúlún ar an danach beag seo agus tám just imime labha go dtí go mé an cast from seo éirí asm. So leúna dé ba sé teach amach go lua agus ba mé ras ar le cuiirtes agus ruí gotapa ach níl agam go fáil. Agus ar má leat an scéile roiint bhí chun is ar hála sé. Bhí sé có se faoi jo go right. So bhí mé ag immert so tá fearr loidir nátá club loidir gcuilech ar cum luchas gcuilech chalan seo. So bhí mé ag immert pelle an de seachtainna seáte agus bhí mé sa cluthe ceannis agus buí mar fearn so sin an deascéil ach bhí mé gur like hí an fórcha agus bhí mé rinne mé iirecht casa ach dus níor chuí an like text ma cean go dtí mo cosaí an am. So cos an board domach níor like cas magúlan an am or maglún an am agus now ní rahain like snap no einrad so bhí sé sin go bra ach dus búil na canáha I suppose i mo cosaí as a chéile agus bris ma tibia. So yeah, bhí sé hibia, yeah. Bhí me chun rá go raibh sé péinhar ach ag an am ní raibh ganas ar cé go péinhar sa bhí sé mar like bhí an like game plan out of syncanis mar go bhí mé ggurta agus bhí mé like ag cuioine leis an fearr go ceap mé go chail mé an cluthe don éan ach níor chailemer bhuaimar agus like dumpig siad mé as an fork sus go dtí an bar mar junior BV ann so bhí ar pointe ó leis like dumpig sé mé ras don na greengrafna ar fad so sin fá goil me like ag seaamh really amskis na greengrafna mar ní ra mé an seaamh sin like dus bhí mé ligint becí ag an bauir le mar cos suas agus lechair ar agus bhí sé gaiirí cóhhar dus níor mé fiar mar bhí like mé mar fanadals agus mas á bhín so sásta go léir go bhúmar an líg sin nó cebéad agus like bhína coacháilís léir like agus like a chuúla tú éonúir nó hit tú like nó cad a ceapan tú bhfuil cear le do glún I'm like oh no like ba sé grand ba sé tá like ní like ra go dtí ospedéile mórach mar bhí mar go léir chun dul amach an ihe sin so my text yeah. He was like tá a glún brist a seans go bhris mé knáb ach piontaí. Yeah, so kill me text quick Canjama Raidió Chomh mar for she routine in her. I was like, oh, and will like the crutches should froze out. She's like, oh, God, in it too. I was like, oh, I like that, like buy my grand, just rocky my mock crutches. So Hanik she gummy haxa, and she was like, absolutely not even like Kahitu Gol Guji Hospital, like fair. I was like, no, like Neil J co Pinware Shin, like by she grand. So I was like, right, okay, Rocky Guji Hospital, and Shin Rocky May off. So vi me is an hospital agus rishi dig ear arm like Irias an kahir suskaji on lava on its question on like the X-Gogs for the end of August. It was then I knew. I was like, oh, like Neil Chishogama, like we make scraz up, we make queen of she co freaking painware.
then hí mai fearr go raibh sé briste. So ní rah de agam dul amach foiúir ach bhí mis fan ospedal I ggur seachtain chun sin tháinig mé ras agúpla lá hin agus samsáile. As sin ach tá na hospedal hálan seo intaá tan na doctorí go jazz go hálan an canálta freisin so bhí an siomar go hálan freisin so níl mé gaan frí aonhar dust bhí sé gradver inis ní sé cógranver an am is féidir a gearán tá glún briste agat in Abu Dhabi an book níor chumig léar hí ihe ina mar ní ra mór an nuach agam sú ra mé ag géirí go mai fatís nó einhar hí. So throwing a J Sahar now. It's okay, so what with Gary on drug scale no on jazz scale? It's oh well care to horla. So well on jazz scale no viewer more and clear. So kill me and picture leis on cup on know cleared and I was ach on drug scale and it was just vicious and hospital and she was care to yow. Yeah, cat make it out Gameshi Aaron K Dechlon Ella Holland show hawk. Creator ní ra ní ra gá so ní ánig si Tá sé seo ina nó inis go déanaí fearr leir agus go mín si antí nó angurtíthe agus tá agarm éonir táú th leirnis bím nar bhí seach mé sásta go tú geirtanis agus sáile agus gur na doctorí jazz agus goréit an ara ceirta all agus leis ceirta all de gacuid mar nar bhí calcul scélam ná agsúla bhí Bhí mé mar cótext bhí méid sin an calcul freisin ar faúpla lá agus bhí sé godonna we moved tá sé adventures le Aoife agus Great hospital in tíircha eile. Bé han an nótaí a scríne na tíircha is fearr chun a bheitgartathe. So leúna déanaí bheith an cast agam roiáda ag tá zimmer frame agam frí láthair so chum cosú le seanbhean le me zimmer frame agus me 90s mar chun cast cóhhar ní min an pajami ceartacathe. Agus céir fiú hain Lucy chun is táú scéil Níl ein scéil cosúil sin agam Rigí no tá go tá scrútathe na saona arsúil I scóil faoi láthair so níl mór an ibre le déanamh agam tá sé an Má an rudú sin hálan agus céir deala tá an Bhí ga iad an sco agan th an deir seachna chumar karaoke a dhéanamh a gur breth le eil agus bhí sé go hálan bhfuil hin go mór aine ar wathló karaoke dhéanamh am láchlia ba cearttíh manaki ar chrád dás in chur in áirithe bhí sé clás. An sin bhímar sa club réir iontas na iontas. Yes. I ggur breth le roií agus breth le eil cumá séidir léimhart. Agus bhí sin go hálan. Bhí sé an gas, agus tháinig Seán freisin ó ghfuilge níos ní raimar agsúla sin. Bhí sé go dras é acu. So is stocha go samid a chaint faoi chopic an chlór inniu agus raníamar bracatmarrá. Téma píslug randomach féidir, but buinn sé le látá teachta níos go luha agus é sin ná Lá Domhanda na Teilifíse. Agus nuair hiic gra le héad láfiú an ach tá agus baiste sin arsúil ar an céadú lá fé mí na saona. Agus bhí mar géirí leir faoi clárcha Teilifíse na cín a bhfuil le cuimhní maithe agan fuú nar bhí mar níos óige agus na clárcha Teilifíse gur even lena níis agus clárcha Gaeilge comá inús ar glóir rudí eile. So Beiidir go le roiimiid faoi na clárcha a bhí mar a raimar gafa le nar bhí mar níos óige. So Aoife. An céad cuimhnítá agam ná ag breanú ar Afric I teach me seanmhathair taréis na spáile bhí mar just gafa le an chlár sin agus muid mar chumé go ghilscoil mar bhí mé óig so bhí sé jazz chun saoil Gaeilge agáil mar ní ra mé
gweiltocht so bhí sé jazz kind of saoil gweilga eáil ar an Teilifíse ach so sin an kind of an chlór a seaan amach níos módam ach seacha sin bhí ansamagam an Drake and Josh nuair bhí mé agus na Simpsons. Heir fí like nar bhí tú like an óg aber idir like gáblín díis agus shocked blin díis like céin chlór me gafa le Barney. Barney, yeah. Barney, yes, bhí sé ar na Teilifíse agus bhí like na VCRs agan de like gachlór freisin so dus bhí sé ar siúil an tam ar fad. Yeah, thuig mé agus na gals chuig eagrán bio de bandwagons agus rinne siad eagrán ar fad ar Barney agus sé roundver agus bhí sin like memories unlocked agam ar an ihe sin like cos si an cuimhníonn an teann sin i Barney dar ban am Hey Mr. Knickerbocker. Oh my god. Tún den sco. Yeah, bhí sé ionach ar fad. Agus inis tá má chana le muneocht. An bhacha sibh an scanán Barney sin oh god agus bhí like Drake too. Yeah, like organ or Reagan. Yeah, like Nernagan. Yeah, sin. Fraud Valia Egan America. Agus bhí sin agam mar VHS agus literally rating my air like chuile ihe like gafa leis agus like go home and rin my drama there godinish. Oh my god. Is bralum Baby Bop agus TJ? Yeah. Ceap mé gur siad so cool like literally imach ceann bulbíine iad seachas like dinosaur nach raibh fear. I was like no is agus tá mé bheith mar chora is acu. Tá an number ce chlóracha Teilifíse ar intin agam sioma aib so like high five. Oh wow, high five. Memory unlocked in Garth and shit. Yeah. Oh, what a bop. Bin machéad kilcurm má choiríonn sin mar kilcurm. Some helix. So we eat some class. I don't know about you, but when my aunt August the sleepover club. Oh yeah. Come on and sleep over. Just what a bop like. Oh god guys. Tá number go folks is evil the chlorca ar fad. Yeah. Well, it's Adrian and your British she is. Proud family. Agus tá like shrach nua de ag teacht amach tum snúk mór leis. Beidir sin ionach. Yeah, han proud family mór. Sílim go bé an 5 is mó bhí agam leis an Teilifíse agus mé níos oige nóir nach ra like na channels agan so bhí just RTE TG4 agus TV3 agan. So bhí like na chlóracha Teilifíse séir galore ag RTE nor bhí me tasmaníos like the weird kind of like Yu-Gi-Oh steel chlóracha ruí mar sin like I thought like as an Japan nor again agus agus an sin like blin no go teiste sa bhí siad ar like Nickelodeon ó cabbé was bíag siad ar TG4 or bíag siad ar RTE so like bhí like victorious agus na sleepover club agus na chlóracha mar sin agan ach like blianta éis a bhí si there like na television or an Teilifíse Garth. So like tá like cuimhníonn agam te na chlóracha sin ach siadm gramid like níos sin an áiste ag freican deir na chlóracha sin. Yeah, cai mé ra raibh mé milta leis na chlóracha agus leis na stáisiún ar fád a bhí agan like bhí Disney Junior agam bhí Disney Channel agam a gcóí so like an chlór a barlam nar bhí mé níos aige ná out of the box agus ba chlór cinál alína bhí an ar Disney Junior capam agus bhíag siad ag chana arán agus ag cruthú agus ag déanamh alína bhí sé có wholesome agus bhí mé gafa bhí mé déon sin méid sin chéile agus má farsan céin agam inis mar gona bhástal and like oh yeah that makes so much sense agus bhí mé gafa le Bear in the Big Blue House. Oh yes. Gafa. Like tá na heran ar fád sa chlór sin go hálan like le déine an bhaca sibh an fearr Big Bear like Blue Bear. Tá TikTok aige agus le lin na pandéime rinne sé like TikTok leis an bear like agus no way arán aigen do like na daoine
hééis céim a bhaintach agus bhain mis sem a céim amach if like agus literally thusig mé cuioine ag It was something like goodbye, goodbye, good friends, goodbye. Yeah, and and we should just co-gloat and I was like, oh my god, don't fog on the whole school. But bhí mé like bhí an Space Gums clórigs like hadn't gach a character go mórlam like na otters na ga otters bioga Pip and Pop Trilo an cuimh Trilo agus Luna an Gealach agus na Heron a bhí chuna lena chéile just co-jazz go-wholesome agus an sin is féidir an airt beidir pí ganis Maidir leis na clorca a han mórlin agus méidir or dégóí an raibh sibh i bhór báistí Nickelodeon nó nuir sibh i bhór báistí Disney Channel sin an fearcast. Tá Jackar an bhasca domsa ar I think imachrí Disney. Yeah. Imachrí Disney like Sweet Life agus Wizards of Waverly Place. Hannah Montana like you know tá Severus. Céad fan géid. An rud a hahan gomórlam faoi Disney ná nach raibh fógraí riomh riomh. Dom rud ag go ra would be like na Jonas Brothers icona years. Icona, literally, yes. Worth bacon actual fógraí. It was like ní raibh Heron agsúla le Jonas Brothers like send it on le Selena Gomez agus Ali and AJ. Yeah. Achar Nickelodeon bhí an iritin fógraí an gach le cuaig nó méid dé bhí sé uásach. So bus stand Disney amach méid fásníos bhí méid gafa le HSM, Hannah Montana, Wizards of Waverly Place, Sweet Life was like go to Sweet Life on deck. McGuire and That's So Raven. Lizzie McGuire. Bhí si ar fád house. Oh my god. Agus an equivalent on Disney Channel Originals. Knows like Starstruck agus 16 Wishes no word mar sin 16 Candles 16 Candles yeah an cean le Debbie Ryan Debbie Ryan. Yeah, so hahan Disney mórlam ceap mé gra Disney actually ionach ag cur like an croíoch chun cín. Well is a give like bhíoch arán gcóí le cloisteáil ar bhí dosaí gcóí le fécint ar na chlóracha agus just handshake mórlam. Ceirt fut sa Aoife. Yeah, so ní rah de agam chuna bheith mar like Jaguar Disney nó Jaguar Nickelodeon ach like Asian ráte like chonig mé na chlóracha seo ar Chuck Manty nó Chuck McCordian or dhégan so like ní ra mé co-deprived sin I think an point sin tábhaach ach Teilifís domsa mar Jaguar ihe J Wart bhí like top tier Teilifís siúil ar RTE so bhí Revenger siúil le dús agus an sin bhí Grey's Anatomy agus an sin being Desperate Housewives and just being gatainna ag fécint ar gach cláir sin like done like whatever it was 3 orcha sin no 3 orcha sin got J Wart and it was just ionach like tá mé géirí Desperate Housewives eáil ar ríist mar ní dóilm go hiig mé an chuid is mó céir a bhí Carla ag an am swinm ar Teilifís agus mé mar Jaguarí sin cad swinm free é sin nó an X Factor bhí mé absolutely gafa leis an X Factor sus go dtí an pointe go ceapan dá méich mé ar Who Wants to Be a Billionaire agus go mííon like specialist ábhar agat an é sin an game show sin it would be 2010's X Factor like an sin ceile One Direction agus Cher Lloyd agus Gafford just like an Ray sin X Factor sin like the butchery na audition songs KV ag dul amach le K4 and Kate that were 3 watch like níle sagam céim fág bhil an Polish sin fósa me ceann ach tá Bhí mé níos mó gafa le strictly like tá mé fós sin an tainrad in our chalk like an cuiir tú gra Aoife grééis si den nósag do chlánsaí si agus brathnú ar na trí chlór sin gach íhahhairt aber móchláin an tainor gomeidir fád bailí helena chéile le brathnú ar rodéigen strictly bhés an agus féidir fád fécinn ar ihe saharn bhí sé den nós agam agus ag mar griffór dul go rang in a dosa like bagmach sat ar bhímar ní sogus so feicmid ag dosa don lár fád like bhéic mar ag freasta ar rangna ó a haindéig sváin gotí like a cethir nó a cúig clog Chuck midháile agus an sin brethnóid ar strictly is alíontóir má griffór so bheith cópleir ag an mrrtain agus bheith mid ag tairint like gúní agus the crothú gúní agus
rudí mar sin agus scríb sios like na céimena ar fád bhí a dhéanamh acu agus scríb sios teachtarachtaí agus like rudí a bheits na moltaí rá rudí mar sin bhí sé anagloid ar fád. Sin cóglóide. So sin cóhólsam nach raibh. Ceapan go an cóplair sin fós ag mo gripór actually dé mé ar ag teachtar agus tasbáin mé díbeh. Ja, níl is gur an dáchean ach ní le go relegúnta, ní ra mé gafa lo, níor hatan siad le mháam mór an. Okay. I gcóí ratnig muid ar amas le. Oh yeah, I'm is lab. Gafa leis gotí I'd say like go bhíon sa hochsteig beidir agus sin kind of stuff mar because just I don't know níor mé ábal se do nummercha. Bin kind of or show agus cake boss agus say yes to the dress. Oh, say yes to the dress. Bondi rescue. Bondi rescue. Spatial ní ratnig mir sin riomh. What? Oh, Sinéad éirí. Tá sé ancuid dus na say like na seanhéis or YouTube. Tá like ionta. Yeah, tá like channel YouTube ag an glóir agus uasdátú. No, uasdátú. Take 10 episodes YouTube so it's favorite. Yeah. Am sa féigendir. Is stocha go an gafan sibh gohfuil an Teilifís kind of fecha hamar rud almost sean asintanis just gohfuil Netflix agus Disney Plus agus rudí mar sin agan like ní bhí mac ag féigendir strictly ar an actual Teilifís net. Like Mas go mé gurí fécinint ar chlór tá ag fécinint ar má riomhre seachas má Teilifís. Aontíim leat mar like nó bhí mé san ollscoil agus an sin ag obair agus mé macóí amánúd, like ní rah Teilifís agan sa teach in éon teach agus fiú a hall an seo like níor ceannig mé Teilifís go fóil ach níl sé web like mar tá Teilifís agad tá no bíon like Chromecast no HDMI cord nó igen ag tasal wet an squintún an the Netflix eáil ar an scáán like so ní dóilm gur like rud léithúla nó like is rud sean aisianta beag nach é an television is ach caiim mé rá like hahan sé go mórlam like ag sí sios agus fécinn ar like scáán nó igen ar an Teilifís ach don like chlóracha Teilifíse bín sé ar do riomhre ar Netflix nó gobéhard. Like ní really ratníam ar an Teilifís mór an ach nerd ratníon Moam agus me hain like say yes to the dress nor like immersion nor to just rid and like ace get cast when agus would major her dinner nor like immersion tá Netflix agan air or Teilifís like tá cool okay so agus tá Disney agus gachar déir chomá so bhíon fósa buintí á as an Teilifís ach tá brathnú ar Netflix mai sin kill ach like sa gná lá like ní brathnú ar an Teilifís really just beidir an nu agus an scon an mór ar RTE ar an Saturn. Bhí me fécinint ar TG4 freisin go minic is bralam like fécinint ar TG4 ar an Teilifís cúisegan agus an tá seinintúir TG4 a raibh freisin agus bhí mar géirí le léanamh ar TG4 tuis go sísan ag chéar fi bíon ar an bhód so lábhar sanna TG4 Cad é an chlór Teilifís starlibh air TG4 an rudgur even am fao TG4 ná na chlór go fáisnééis sílam se hain gomín siad like dulcreta like just tá na cí is fearr acu céad fan géid so bím gafa le sin agus bím gafa le rasnarún comá braithní mar le iad go minic cé nachhfuil ghilga aige bín sé sásta fécinint ar lom tá sin Harbheith gloite caiim mé rá céir fuh dó an bhfuil chlór fuiile a cheasan samachtaí rir TG4 gur Mahlib. Ceapam an rud a hagan chun cíndom ná bhí chlór fáisnéise an tamil hin cúpla bliana hin dearhan ach tá sé hééis bheith ar an Teilifís ó hin a ríis like buna hen ina siir go hálan sé arráis you see chuig mé ar chuirt go ina siir agus mé rang a cuaig like an rang a lig an ar fa chaithíise and I don't know it's just size like nasca gom leis an ilan marialler sin because we may Eagrán óg am éonar really so bhí an chlór fáisnéise sin go hálinn just haspáin sé like saoil buileán agus like na daine atá like ina choníán agus nachhfuil sé cho like sean aisianta sin like coveredí ar fáil ar an ileán like agus bhí sé clás an tá an air sin an is bralums actually ag brathnú ar like cluichí like LG agus ruí mar sin even like éisi leis an eil
bhíonn sé ceap mé hain anyway, like bhíonn sé códeachar like na daine a leanúnt like all out fiú like I méile knowing méilga ach bar méilga agus is fearr le mháim chumá éis gló méilga ach níl aon méilga aici but just fearr le sin go loita féic ar dúis mthirí Iidir nach go go acu ar rasnaú na blianta nús tá sé dorá bhá an irtin ráíach tá sé clas. Cuirt fiú tífa chu on chlór no dúr chun rá leitá ghilgan níos beohar nóir atá si ag caiint frí le an cluthe pelle nó an cluthemáíochta nó gobbé road le an bhééis sin passion acu le han sin níos fearlam. Bhí mé gafla ras narún agus mé ag ggóbh don na háirteisteach san chu an rééis sin am héil agus bhí sé ionach bhá ach do sníl ní chu mé ras le go léú ag fécinir ach mé just ag éirí overálah like anrá si bheith fécint ar na game shows if bhí ar TG4 agus si bheith fása níos. No, ní ra. Bhí mé like gafaló nó bhí mé great tú air again. Stop, yeah, so bhí chuí mo scóil an frí trí I think ach bhí mar póirteach sa chlór agus buí mé a lán dúisne as an chlóir sin freisin agus bhuaí ar an scóil an commórtas so bhí antálinn an lá sin ach bhí sé an simú ach bhí le cúpla chlóircha Teilifíse mar sin a bhí le napáistí mar na himróí agus bhí sé ionintach. Actually ar an nó sin rinne mar glán dearmid ar cuizón agus bhí muidir caiint frí chlóircha agus mu dá a níos. Cuizón bhí sé sin ionintach bhá. Í tuisgréid Disney Channel agam níor bhreithnig mé ar na chlóircha de fátíí ar ortaí in éair riamh. Feel like the den ní ra mé really take turn the den go minic bhí méid fás níos tuisgréid Disney agam agus Ní ra Disney agam gotí gra mé Beiidir like I don't know Shane of shocked so bhí like the den agus scacard agam nor bhí mé an agus an sin agus mé immo like fear fáiste like an sin bhí Disney scacard agam so cuiimlinn am like the den agus scacard mar sin bhí mé gafa leis an ra sibh so bhí Eve ar bulk stop Eve an réitú ar aon rodala no Lucy an réitú river chlór Teilifíse. Tá resume agam actually Sinéad. So bhí mé bookstop agus mé sa bhanscoil. Sa idir bblion bhí like low production Irish scanán le taféid in mo cheantar so bhí rang na hidir bbliana sa cúlra ann. Ní cuilam an tanam a bhí ar an scanán ach it's cuilam go raibh sé ar an Etlán agus mé gol go nua a hairach mar bhí is ag ach an duine ar an Etlán sin like cé nóméid is a bhí anna eáil go raibh mé sa cúlra so it's like okay guys ar like cvéid like we say an fish séú nóméid just féach just fix gan an sin agus san old school bhí an driving priest agan an cuimhneata sin is bralam an scéal seo so bhí cean ar chuirde mar ganis ar like na clubs and societies agus bhí si leir daoine chun like a bheith portruach sa rud seo so I was like Tom say like why not so bhí like cloch dása agan agus an sin chuúmar sús go chundé an dún chun a bheith portruach like country night out agus bhí sé ar an bhí sé cuid den Stinson's Ledos sílam a bhí an tal bhí ar an chlór sin agus fós bíon an chlór ag like air an Teilifís so ceapan go raibh like taféid de RTE agus de BBC ann agus bhí maceolirdan ar an nuacht orna go freisin so wow tá resume fada agus ar an Teilifís tá réalt in our mask like damn girl it's your Lucy and Rachel. So near me really ar an Teilifís ní cheap Morenos kind of smooth sure no beag knock for me ar an late toy show back Grimload we fall ar an Teilifís oh no agus bhí
tú cóglóite mar fásta. Béá ionach air. I just like tá gom go béá ionach air. Honestly, it's more true like bhí mé cho ré le if we like my Barbies agus Harry Potter like bhí mé on Ray. Yeah. Yeah, no, like ba rud ionach é le Jane of airline like bhí sé an spríú like na auditions agus gachard. Yeah. Because it's just like spree ó score like Dini Foster basically. Yeah. I'd say Anna quid in the pastí fresh and Dane she dermid will she'd few in Teilifís agus goil she Dane tafid ar ein rud. Tom to go more leis an show actually in Lena Jerry go show. Yeah, been sé goni ionach like. Yeah. Am I on? No neadidir. No. I'd say go my sheet over to Galua. Yeah. I'll just see them. Yeah, Jerry bhíoh sé cool damíoch like ihe bunathe ar like I don't know Broadway or like. Oh my god, yeah. Kill drama, yeah. I just class. Like Keen to Fáistí, no like Wicked nor like mar. Yeah, bheith sé ionach. Yeah. Ach yeah, Sinéad dumsa on Lá Domhanda ar fád. Tá mé gur smína bhanis. Tá tréis bheith ar cúpla rud. Rinne mé friel the All Ireland Talent Show on Cuimhníonn bhí síle show. Oh yeah. Agus diary glum dul co fada leis an like tríú bhouta de trí like bhí an irchin trí like gas, but ní rair glum bheith like air an fear chlór. Tá sé sin tá. Sin Níl mé salty fí mé sear faoi is go lom. Bhí mé ar gá chlór ar BBC Gaelga, BBC Northern Ireland sílam. Ceann faoi fashion in bhainithe agus ceann eile maidir le like chunkerí, just leir mé pí beag faoi chunkerí ar líon agus man hoisteach scacuid. Seachas sin ní dóilm go raibh mé ar aon chlór Teilifís eile. An raibh? An bhá? Ní ceapam. Tá sé Jackar cuimhní like ar an spotta. Yeah, tá. Tá mé gur sin like ar tháinig foreign tafid chuig mo skull no actually tháinig uachtarán héir like my maclís chuig mo skull nuair bhí mé like a rang a dó agus really ashta cog páiste igen like welly like bútaisí just bútaisí a bháindí mar bhrontas. Right. Yeah, like honestly níl is gom agus ceapan gur daoine an sin chun é a hafid. Dhear hí actually grammar ar TG4 like you know nor dhéanaan si trop yo ar an rocktas nó ar na chmórta. Yeah. Just lúta an sin so glacham leis grammar TG4 or one go. Or Jerry. Yeah. Would for sin. Actually, mas gra si ag déanamh shrop yo den na granam commerceáide. Then bhí mé ar brathnú ar. Yeah. TV. But ní dóilm gur sé ar an Teilifís Beiidir. An ní leis actually, no mé cinnta. Deafm just bhí sé á streamá. Yeah. It's realty mid. Agus mátá aine géirí bhfuildals ar aon chlóircha Teilifíse astrog. Tá muidir fáil ar Twitter ar Instagram. Bhain na plugs á ag deir an chlóir. Master TG4 mata intern TG4 géisteach fi láthir tá brasasta or gláir hain bh agan ar TG4 keeping up with Gaelgals, you know, road marching. Ag goir leis na Gaelgals. Yes. Ag goir leis na Gaelgals. Sin é. Bheith sé sin clás. Ag fáil glám leis na Gaelgals. Déiteach sé bheith rud difriúil gach seachtain. Yeah, oh yeah, the difriúil gach seachtain. Yeah, a caihí like alliteration bheith so. Okay, fangate. Sin or Miranda. Alliteration. Antá mar Okay, tá sé beag an am dún séidir na seachna a dhéanamh ach sulin dhéanamh imagidir sin tá cúpla ceist agan agus táid chuní dhéanamh ar nós like fire round faoi láthir maidir leis an Teilifís. So an céad ceist tá agan ná an genre is fearr leat. Ní bhí mix mína bhar genre agus ag fécinn ar chlórica. Ceap mé gur bhainte sin níos móla kill, but like cad é an cinál chlór is fearr leat mar sin Aoife. Yeah, so is bralam sa ein rud atá granver cosú le Brooklyn Nine-Nine, no Parks and Recreation, no like on genre sin den chlór Teilifíse, like ein rud mar sin tam gafa. Lucy? Tá sé an Jackar swinine ver ceanháin ach deirhin Tom Ager like Renegan size, you know, like heist aigen or cosúla money heist. Yeah. No mar an géin a Renegan like show green
Brooklyn Nine-Nine, The Office US runéigh solution. Jazz. Bhím hain gafa le chlórica fáisnéise. So sin dhearing go sin like an genre is Harlem. An dar ceis mar sin an show nach daithníon leat, like an bhfuil chlórán a bhfuil grán agat air. Is fualamsa like reality TV shows? Cos le like Keeping Up with the Kardashians, no, like on like kind of chlórica mar sin atá tú like ag caiileann na brain cells agus tú ag fécinn ir. I just ní mé an díal a lob. She says agus is the tríéis gacha le sráid Love Island a eáil. No, see, yeah, it's Dina Tawny é, mar it's bral of Love Island agus is fualam Keeping Up with the Kardashians agus like kind of, I don't know. Yeah, does she Jacker Jaren like ridiculous her nose like Dr. Pimple Popper and Reagan like yeah. Or like Naked Attraction like no Kane Hoosh Kay Ratnina and really show like Kane team last I can on Kana like Nílíonn gá like ní heagam gomín ceadig daoine a lehéid sa chlór a hafid agus a chur amach. No. Yeah. Ein tíam látaí I'd say gohfuil an freigar chéine agam is fiúlam chlóircar in Naked Attraction. No thank you. Nope. Níl mé sin agáil. No. Like no. Okay. An cé ceis mar sin. An chlór is fearr leat I gcóir like binging a dhéanamh. So like aber go tú trééis fécinn ar shrap atá tú gurí fécinn ar ríis srí seala. Well, Jim McCullough ag fécinn ar Friends no Brooklyn Nine-Nine ga ihe, so cai sé give Kendra siúd ach níl mé ag brandware mar like to go an plot a héintach na inú dos hahan na chlórica sin dom agus tá sam cos ag Harlú tá an dos é tún all amach agus dul McCullough seachas bheith like ag swinine an tam ar fad mé intre sin cíl. Yeah. Lucy? Darren Mahain, either Gilmore Girls, no, láthir Grey's Anatomy, Tom. Oh yeah. Láthir. Bhíorm stuff a chur leis mar críting mé séisiúr a haindeag ceapan nó de ní chuim cean ceapan haindeag agus chuir a runéig an tragóideach agus just nílam ré lean dry leis. Chrí go hónam Tom anam brista like Grey's Anatomy like literally Bhí mé like a gull. Bhí nach like screaming, crying, throwing up vibe. On like so ceapan go mai mé ag lean dry leis an up agus honestly nílam ré, but Sinéad. Dhearthainn go mé trééis fécinint ar gach ile chlór de New Girl like faoi 3 sin an chlór Harlem agus Gilmore Girls freshen. New Girl, no Gilmore Girls dumsa. No, The Good Place actually. Oh yeah. The Good Place. The Good Place. Níl mé trééis like a fécinint dhéanamh cúpla óir. So Beiidir géin mé sin de lin an gabhran or ruidir sin. The Office US dumsa chuma. Tom yeah. And erase. An bhfuil leanún fi le I chlór aigen bhfuil tú gafalo aber. You may give me like spoilers or refresh ach like I know. So like is bralam Leslie Knope mar character agus is bralam an cadr fatá Eki agus I Ben Parks and Recreation ach huge spoiler an tro come leis scéil. Is bralam an scéil atá ag Jess agus Nick don chlór or don like séisiúr in aigen séisiúr in New Girl agus is even lom on like the character development on sin. Yeah. Bhí mé chuine sin refresh is bralam Nick agus Jess is bralam Aria agus Ezra I Pretty Little Liars. Oh yes. Pretty Little Liars. Kegur sé Harbheith problematic an agus bhí seanig do amach le dalta is aige, but anyway. We pretend we do not see it. We do not see it. Darren Mahain, Beidir Luke agus Lorelai. Oh yeah, Holland the chéile like just Anam Chorja no whatever like ach tá cúpla cean eile agamach just ní féilm like cuilinteú Pam Jim agus Pam Ethan just go Holland. Bhí mé gafa le Jess agus Rory freshen in Gilmore Girls. Oh my god,
chokehold. For Fadi though, Captain Garau, Blondie, whatever his name was. No. Honestly, near Rory Lummer at Herba, she can feck off like. Yeah, no. It's fooling me. Finn on character arc is massa. Air down. Like Vichy cow. Don't hate like Goss Asia, and then it was like, hey, he shot like get over yourself. Yeah, sin godonna. Agus an ceist dhéarnach tá agan I ggur an quick fire round shot nachhfuil really topic nankert go bralin kind. No, tá big fake there niche like ar Netflix below. So cos mis Graham Malaba Tom just ag afraken there long torca so nil sin really úsáideach ach rinne mé ar doling agus dúrasteach ar you ach tá an séisiúr nua an cosúil in a sean séisiúr so níos sama hahan sé gomórlam creating mé working moms agus good girls freshen agus bhí sin gomá soch seafóideach ach gomá ar leid. Go hálan Lucy Ceir pizza. Tom ag brethnim ar Grey's Anatomy agus freshen díra creating mé chlór ar Netflix bhrating mé ar like haar láháin nó gá Bake Squad in Tanam Vier. Actually co-jazz. Yeah, it's like chlór bágála atá gist agus caithfar like bach éirí like profisiúnta. Tá siad in omíocht lena chéile agus caithí siad cácan ar éigen a dhéanamh All War de ócáid éigen ar chuile episode. Tá sé anha bhfuil gomór. Tá mé fós scared I gacailislí ó Squid Game so in an rud dhéarnach go mé trísúla cáhabhar ach thosig mé Jane the Virgin le déine. Tá sé No, níor bhraithnig mé ar riomh. Oh girl, bhí mé chun Jane the Virgin agus duna aigen a lua mar ceanda mó like Melania ach níor Lewis a nílam chuné rá yeah. Oh God, you're in for a wild ride. Yeah, níl túháin fecha go bhí sé anna Grainver. Yeah, tá cé go iontocht in chlóir sin agus an sin dos airíonn sé beagganín seafóideach ach ar rénos. Is málam ce go seafóideach is aonn sé ach like séisiúr cethir ceapan go bhhain sé sais ladránach fiúach it's like oh. Yeah, okay. Stay with it. Stay with it, yeah, cos tá séisiúr déarnach anhá. Perfect. Tá ag fécinn ar glóir scanan leon seo tháinig mé scanan nua ar Netflix dar bannam Love Hard agus tá Nina Dobrev mar phríomhcartéir. Agus your man ó Never Have I Ever. Yeah. Agus tá sé Harbheith loite bhfuil is give like scéal gra bunithe ag am nólig. Just an jazz bhing dí fécinn ar. Exclusion cheese. Bhí sé no honestly coco jazz. Okay, so is soch in arrághfuil déir an eagrán beagnach talcha ach sulla gurmid cruic leis déanamid séidir na seachtainna woo Mar sa chlóir agus bhfuair séidir na seachtainna an seachtain seo rounní mar leathnach Instagram darlo hain leis an spéirmhan I hain Anya ní glanala. So an rud tá gceist leis an leathnach seo ná go ggurann Anya chunig ghfuilgóirí aitheanta stocha faoi aglah Madidir leis na cuimhníonn is fearr an ceol is fearr onas gur féidirlinn cinál pásantacht an ghfuilgóir a thuiscin pí go níos mó agus sílam gur smína bhálané agus déanann si an air sin like graphics álinn don leathanach agus tá cumco snasta air. Yeah, tá aesthetic den scó ar an leathanach agus tá aine ionach déanann si an méid sin over ar son na ghfuilga agus tá si go mór le mola tá si ionach an hoisiiltha bína chuid 80 go hálan bín si just co-jas mar gine so tá gurí fíisina iontacha chumá like na bíon si co ionach so tá gurí siide mór mílteach ó chuirt darlo live I Lanston agus an lethna go Lanston ar Insta ar darlo hain agus bhfuiltíomh Anya Lanston comá tuiscail si ar ééis ar fád. Ceir chuir chuir gur mí agah as éisteach linn
Bhí an eagrán seo anspríúil le hafid agus bhainmar an tatamás agus sunlinn go mhaithí si tatamás chumá. Dar nó is féileh muid a leanainn dear Insta ag @ghail_gals, Twitter ag @ghail_gals, Facebook ag @ghailgals, nó is féileh rífis a cheola chugan ar na-ghailgals ag gmail.com. Is íomlam na clustáil web so leabhardal seolgaí chugan iad. Slán a cuairde! Lá!